Je me lève tous les matins dans le luxe de l'espace et la paix quotidienne. Je me lève la honte en chapeau. Et toutes les bourrasques à venir, gifles saisonnières, nos actes boomerang, toutes ces bourrasques serviront à mieux visser cette honte sur ma tête. Il était une fois nos égaux. Ils ont voulu remplacer les étoiles, briller de mille feux, faire le jour en pleine nuit. Notre plus grande réussite est de n'avoir rien laissé dans son état initial. Aurait-on pu éviter les écueils? Le récit de nos vies contient toutes les étapes qui nous ont menés jusqu'ici. Regarde comme le ciel a perdu de son bleu éclatant. Le passage de l'homme est sinistre et pesant. Nous n'avons rien laissé dans son état initial. Je ne me fais pas d'illusions. Mes souliers aussi ont marché aux côtés de la destruction. J'ai baissé les yeux à plusieurs reprises, ravalé ma conscience dans une gorgée de vin nature, danser avec insouciance, vivant la ressource à crédit dans l'emprunt et l'empreinte. J'ai baissé les yeux à plusieurs reprises, hurlé ma joie des plaisirs fugaces. Si seulement j'avais su m'époumoner aussi fort quand le mazout volait le soleil au coraux. Je n'ai personne à blâmer. Chaque action nous définit. J'ai choisi le chaos. L'éclatement des signes, le feu qui bouffe l'oxygène, des parcelles de mythes coincées entre les branches. Si seulement j'avais su m'époumoner aussi fort quand le mazout volait le soleil au coraux. J'ai choisi le chaos. Et je contemple l'œuvre. Je vois la peinture couler et la convoitise agruger la toile. De près, on cherche un coupable. Je regarde sans broncher. Et pour être tout à fait honnête, je laisse paraître un sourire.
œuvre, entièrement méritée. J'ai mis au monde un poisson, le regard vitreux, le squelette vacillant, déjà enclin à la bouteille. Et pour son dernier cri, tout droit venu de ses branchies, il me lance au visage toute la rage qui habite nos mers souillées, soumises à la noirceur. J'ai mis au monde un oiseau au manteau paraffine, sans bec à m'offrir. La lourdeur de l'air l'a fait tomber du nid. Et pour son dernier cri, à travers le gruau, s'échappe un sifflement, égaré à jamais dans les bruits de la nuit. J'ai mis au monde un ours encombré de fourrure. L'ennemi est brillant, parti le blanc autour. Dans sa gueule, chancellent des canines précaires. Et pour son dernier cri, perdu dans l'océan, les banquises en larmes engloutissent le hurlement, noyés par l'oubli. Puis, je t'ai mis au monde. Tes yeux de voie lactée ont compris en quelques secondes l'état des lieux. Le refus dans l'iris, la honte dans ta gorge. Tu m'as dit sans attendre, je ne serai pas complice. Et le silence depuis est pire que tous les cris. Chauve-souris à queue courte de Nouvelle-Zélande. Grande chauve-souris à queue courte de Nouvelle-Zélande. Chauve-souris frugivore à dos nu des Philippines. Chauve-souris de Santa Cruz. Rat musqué de Martinique. Rat musqué de Sainte-Lucie. Rat kangourou du désert. Rat kangourou à tête large. Rat de l'île de Christmas 1. Rat de l'île de Christmas 2. Bétongie orientale à queue en brosse et à nez court. Bandicoot à pied de cochon. Bandicoot du désert. Bandicoot lapin à queue blanche. Fausse souris de Gould. Souris sauteuse d'Australie à queue courte. Souris sauteuse d'Australie à longue queue. Souris sauteuse d'Australie à longues oreilles. Souris sauteuse d'Australie de Darling Downs. Écureuil géant de Dagne. Wallaby de Gré. Wallaby à queue cornée. Wallaby lièvre de l'Est. Wallaby lièvre du lac Méké. Rat lièvre à pied blanc, lièvre de Majorque. Petit renard volant des îles Mariannes. Petit renard volant de l'île Percé. Petit renard volant d'Okinawa. Petit renard volant de l'île de Palo. Petit renard volant de Mascarène. Étalon quagga. Rhinocéros de Java indien. Rhinocéros de Java vietnamien. Rhinocéros d'Afrique de l'Ouest. Tigre de la Caspienne. Tigre de Bali. Tigre de Java. Tigre de Tasmanie. Lion du Cap, loup de Terre-Neuve, loup d'Hokkaido, loup d'Honshu, loup d'Oregon, loup de Mercy, loup de Kenai, loup des Rocheuses méridionales, loup de Falkland, oiseau éléphant, baleine grise d'Atlantique, otarie du Japon, cerf de Chimbourki, phoque des Caraïbes, âne sauvage européen, caribou des bois de Dawson, ours de l'Atlas, grizzly mexicain, petit renard volant de la Palo, bison de
salon grisouin mexicain. Homo sapiens. Chaque jour se lever en soleil oriental, me lever. Chaque jour se lever, se tenir droite, alors que l'angle nous appelle. Envie de répondre. D'arrêter de courir, de fermer les yeux, de s'aligner en pente de tout, de se pencher rien qu'un peu, que la gravité l'emporte. Pourquoi lui tenir tête devant les rafales de l'existence? Elle est plus forte. Se pencher avant de briser, face au poids de tous ces corps mis à dos, de ces mains liées que la gravité l'emporte. De toute façon, on y peut quoi, j'y peux quoi moi? Ce serait plus simple de se détendre, de succomber à l'horizontale, de se pencher rien qu'un peu que la gravité l'emporte. Pourquoi lui tenir tête? Elle est plus forte. Ce serait plus simple de se détendre, de succomber à l'horizontale, de succomber, de s'endormir, de passer à autre chose, de s'endormir au fond des bois, et retrouver l'enfant que j'ai été, l'enfant perdu, réfugié dans quelques contes de fées, des miettes de rêve putréfiées dans l'estomac. Je l'ai trahi, cet enfant.
Aujourd'hui, nous payons pour l'arrogance, convaincus que nous étions d'être d'invincibles conquérants. Nous nous sommes si sottement égarés. Un frisson prend naissance dans mes entrailles. Il échoue près de ma gorge. Je goûte à la petitesse de ce qu'il reste. Le jugement dernier inscrit dans l'écorce d'un arbre. Comme elle écrase la rosée matinale, lourde de vérité, pendant que l'essentiel a disparu. Mes yeux n'ont pas perçu sa beauté, son cri éteint par le bruit constant. Il est peut-être mort, l'essentiel. Une fin tragique. Et silencieuse. Horizontale, me décomposant, fragile aux abords du chaos, des bouts de peau en zeste d'orange coincés entre les ongles, les ongles que je n'ose plus ronger, pétrifié que je suis de me conserver, d'avoir encore plus de moi dans le ventre, que je perdure. Mes ongles que je n'ose plus ronger, craintive de moi-même, craintive de nous. S'il fallait qu'on repousse, encore une fois, sous une autre forme, mais éternellement amnésique. S'il fallait qu'on repousse, et que tout recommence.
Je répare comme je peux la maison. J'ai détruit presque toutes les clôtures. Abattu la tempête. Aveuglé d'un coup de feu. Elle me pleut toute sa peine. Je récolte de mon mieux avant que s'évaporent les erreurs du passé. Il faut les mettre en pot et bien sceller. Le trou est si vite arrivé. L'histoire se répète. Tout recommence. Je répare. J'ai détruit. Abattu. Aveuglé. Elle me pleut. Je récolte. S'évapore le passé. Il faut bien arriver. L'histoire recommence. Réparer la maison, détruire les clôtures, abattre la tempête, aveugler le coup de feu, pleuvoir toute ma peine, récolter de mon mieux avant de s'évaporer. Il va falloir que je scelle ce qui arrive, répéter, recommencer. Un coup de feu, toute sa peine, je fais de mon mieux, il faut mettre le trou, sceller vite. L'histoire, alors. Recommence, toute la maison, toutes les clôtures, la tempête d'un coup, encore une erreur se répète. L'histoire est arrivée, la maison du passé s'évapore, la tempête se répète, c'est si vite arrivé, la maison s'évapore, l'histoire se répète.
Me souvenir. L'air accablant se presse sur mon dos. Je n'arrive plus à me lever. Les pupilles pivotent sous ma paupière. L'éveil est brutal. Il fait fausse commune, comme dans le pire des cauchemars, il fait glacial. Je cherche avec quoi mettre au monde une flamèche pour cesser de trembler. Je cogne les pierres. Je cogne. Rien. Je change le rythme. Les pierres angulaires fendent ma chair, mes mains saignent. J'implore une chaleur, ma chair n'a faire friction. Le décor est hostile. La flamme invisible. Je cogne de plus en plus fort. Rien. Je persiste. Pour la première fois de ma vie, je sens le temps qui passe. Il traverse ma peau, amplifie mon pouls. Je change le rythme, cogne les pierres entre elles. Je peine à fabriquer mon feu dans cette noirceur si éclatante. Je n'ai jamais eu à fabriquer un feu. Nous l'avons bâti minutieusement, ce grand désastre. Les premières pierres sous la brise d'un été naissant. Pendant que le plomb salissait nos mains, nos corps délicats s'habillaient d'un doigté parfumé d'amertume, le muguet prisonnier des égouts. Nous étions trop nombreux, le vent dans nos voiles démesurés, alors que les oiseaux tombaient du ciel par manque d'étoffe. Trop nombreux à s'élever brique par brique loin des projectiles. Nombreux à creuser inconscients les sillons d'une marche funèbre, la solidarité flottante, l'impuissance pour drapeau blanc. Nombreux à sévir, tels des braconniers civilisés, à se nourrir le ventre déjà plein dans ces rues peuplées d'arbres anorexiques. Me voilà aujourd'hui, seule, épuisée, affaiblie et oblique, incapable de fabriquer un feu. Les mains meurtries par la pierre et incapable de fabriquer un feu. Au creux de cette dense obscurité, alors qu'au-dessus sont suspendues toutes ces boules de feu
flamboie encore céleste tapissant le ciel, si nombreuse. Nous existons quelque part entre 100 milliards de planètes entourées de près de 300 milliards d'étoiles. Là-haut se trouve, juste avant qu'elle ne se dérobe dans le silence spatial, les plus sublimes périples d'étoiles filantes. Si je contemple leur finitude, je pourrais peut-être mieux accueillir la mienne. Il y a aussi les éternelles allées et venues de la femme au visage crevassé, digne surveillante de nos révolutions dans sa demeure stellaire. Il y a ces aurores boréales, crème de menthe et piche-naps aux fraises, enivrantes jusqu'au ravissement par leur nébuleuse de Pantone. Si je réapprends à lire la carte du ciel, j'y découvrirai peut-être où nous allons, au lieu d'y chercher qui je suis. Imparfait, quelque part entre 100 milliards de planètes, entouré de près de 300 milliards d'étoiles. Nous existons. Malgré qu'il y ait longtemps que mes bourgeons n'ont pas fleuri, et qu'une odeur de souffrance sévit encore dans l'air, je persiste. Car j'aspire à une étincelle, ici, près de moi, même faible. Cette étincelle, je la garderai entre mes mains encore, fragile, meurtrie, tremblante. Je soufflerai précieusement pour attiser le petit feu. Ce petit feu qui aura su se nourrir du chaos, phénix glorieux. Les doigts abîmés, je tiendrai à ce petit feu. Et comme j'aurai le jeu épuisé, il aura besoin d'un toit. Avec ce petit feu entre nos mains, nous partagerons la survie. Pour le nourrir, nous y brûlerons nos peaux mortes d'envie, nos miracles sans effort, nos résolutions volatiles, nos passions factices. Avec ce petit feu, nous partirons éclairés à la recherche de notes harmonieuses. Nos cœurs doublement sensibles, prêts devant la fureur du quotidien. Ce petit feu à protéger entre nos mains.
partiront pour construire sans creuser, s'élever sans faire d'ombre. Le mystique à nos pieds et ce feu tout petit qui s'embrasera près de nos cœurs doublement sensibles. Car je nous espère. Comme on espère revivre cette foi éveillée, le rêve qu'on vient de quitter, encore habité par l'émotion. Je nous espère les années assumées sur le corps, à manger des frimures, nos cœurs doublement sensibles, défaits de leur nature craintive, sans rien autour pour filtrer nos bouchées d'air frais sur un banc quelque part. Je nous espère fort éveillés, alors que l'envie de refermer l'œil pour s'allonger, plonger à nouveau dans le rêve pourrait être si rassurante, si invitante. Je nous espère forts et éveillés face au vertige d'un possible échec, le feu entre nos mains, animé par plus grand que nous, la richesse et le savoir circulaire. Puisqu'il faut tout refaire. Poser de questions sans chercher de réponse. Et cet instant durera 1000 ans. L'angoisse, le doute. Tous veulent remplir les silences. Je resterai là, sans jouer de rôle. Le lien sera fragile. La distraction si simple. Ça demande du courage, le silence. Nous laisserons l'improbable se poser entre nous. Et c'est là qu'il fera son nid, où il pourra grandir. On chassera l'excès produit par la crainte de l'ennui. On chassera le bruit qui contamine étouffoir sur nos sens. On traquera la haine dans les coins les plus sombres. Le cynisme apeuré trouvera un trou assez haut pour se pendre. L'air sera libre. Nous aussi. Il nous faudra composter l'empathie pour faire pousser des murmures de bienveillance, arbres géants, bataillons de quiétude face au tumulte occupant le ciel d'aujourd'hui. Il restera quelques murs fiers et musclés, des reliques du passé, une
mémoire de ce qui fut. Le vent retrouvera son nom. Il le soufflera au visage. Il en faut si peu pour se savoir grandiose, sans idole et sans rage. Entre nos poitrines, une boule de feu, un soleil. C'est ce nous qui se presse, prêt à prendre son envol, l'amorce d'une révolution. Le plus beau des départs, sans même bouger d'ici. Exhaler qui nous sommes. Je cherche les fleurs qui se faufilent à travers le béton. Leur ADN contient le mot résistance. Au sommet des montagnes, nous reprendrons les armes. Des feuilles sous les bras. Bouclier de refus, à défier l'intouchable. Les ancêtres à l'affût, limon fertile, sous les talons. Au sommet des montagnes, nous reprendrons les armes, prêts à suivre le cycle des saisons, sans couvrir la marée et le chant des oiseaux avec la rumeur mécanique. Nous reprendrons les armes, des feuillus sous les bras. La connaissance des astres et de leur danse nocturne. Le souvenir de la chute bien inscrit au plexus. L'impérial bitume craquelé. Florale sculpture à nos pieds. Nous reprendrons les armes. Nous serons moins nombreux aux larmes bleues pétrole.
marcherons très calmes, chevelure de tison déposée sur nos crânes. Nous reprendrons les armes, plus rien à hauteur d'homme. Le monde à hauteur d'arbre. Nous reprenons les armes. Si je reste, c'est que je veux croire qu'il est encore possible. Ne serait belle notre vie. La cadence au ralenti, nos langues levées à terre. Elle serait belle, sans tous ces donneurs de réponses rabâchés, convaincus de nous projeter dans la bonne voie, alors que c'est en éclats que se termine l'envol. Il nous faudra une patience bénédictine pour reconstruire le tout. La sueur, comme brouillard, cachera la lumière aveuglante que peuvent avoir les diaboliques raccourcis. Nos épaules portent un poids à chaque jour de plus en plus lourd. Avec dans nos têtes le martèlement du doute. Pourquoi on fait ça? Pour qui?
Elle serait belle notre vie sans tout ça. Que nos mains pour lire la bonté du monde et pétrir le pain qui nourrit pour la semaine. Nos journées passées sur un bout de terre qui n'appartient à personne et à tous à la fois. Qui accueillerait nos pas, acérés et triomphants, qu'on s'aimerait à tout vent, pour cueillir des fleurs délicates, majestueuses. Ne reste-t-il assez de beauté pour y croire? Une volonté grande comme les champs de blé pour courir dans l'allégresse propre à l'enfance, sans appréhender le précipice que nos mauvaises manies seraient tentées de creuser à nouveau. Se prendrait au sérieux en comptant les étoiles. Le sommeil pour patron. L'écoulement des jours. Un ruisseau d'insouciance. Par une ambition qui dépasse notre personne, portée sur l'avenir. Quand nous ne serons plus là. Nous reste-t-il assez de désir pour nous imaginer ainsi? Nous reste-t-il assez de temps?
Je me lève tous les matins dans le luxe de l'espace et la paix quotidienne.